Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agini, ay atmaten, ad awen-d-neḥku timlilit n Ccix Muḥend U Lḥusin lakked Si Muḥ U Mḥend. Si Muḥ U Mḥend, ay atmaten, anwa ur t-nessin ara di tmurt n Lezzayer f tikkelt? Di tmurt n Lezzayer merra. D yiwen, amek ara d-tiniḍ, d lwali, d aderwic, iwerra-yas Ṛebbi kullec, d yiwen n lɛebd i ixemmen tamedyazt, lehdur-is akk d tamedyazt, d netta i d lsas n teqbaylit. Ilul Si Muḥ U Mḥend, isem-is n ṣṣeḥ Muḥend At Ḥmaduc, ilul 1843 i ilul, di taddart Icerɛiwen, lɛerc n Larebɛa n At Yiraten. Baba-s qqaren-as Muḥemmed, ma d yemma-s qqaren-as Faṭima. Asmi i yesɛa 14 n sna di leɛmer-is, tekcem-d Fransa ar taddart-is. Syenna, asmi d-tekcem Fransa taddart-is, dɣa imezdaɣ n taddart-nni, yal yiwen amek i yeslek iman-is, yal yiwen anta taddart i igerra. Syenna i tebda teqsiṭ n Si Muḥ U Mḥend. Yufa-d iman-is netta d imawlan-is deg taddart n Sidi Xlifa. Dagi i yebda isefra, yenna deg usefru: Ɣef wasmi ur yeɛwij zzman, d Ṛebbi i yeẓran d acu i nekseb di trikat. Nteddu seggmen wussan, nezha d imawlan, ɣileɣ ur nekkat ur nettwat. Ad tkemmel tudert-is Si Muḥ U Mḥend, myal taɛacurt iteddu f uḍar ar zzawiya n Ccix Areẓqi. Lḥaṣun, akka i tkemmel lḥayat-is, ulac win ur yessinen ara aytmaten Si Muḥ U Mḥend. D yiwen i d-iǧǧan isefra ɣef ddunit-agi, isefra n lmeḥna, isefra n ujerreb, lewṣayat, yecna, ixemmem isefra daɣen ɣef tayri. De toute façon, lecɣal n ddunit akkit, isefra fell-asen. D wagi Si Muḥ U Mḥend, mačči d ayen ara wen-d-ḥkuɣ fell-as. Mi ara d-ḥkuɣ ṣṣbeḥ meddi, ur zmireɣ ad d-bedreɣ akkit ayen i yexdem. Ma Ccix Muḥend U Lḥusin, ay atmaten, ilul Ccix gar 1830 d 1840, di texlict n At Ḥamed di lɛerc At Yeḥya. D mmi-s Muḥend Lɛerbi At Lḥusin, yemma-s d Lla Faḍma Tabuteḥrirt. Zik i yebda Ccix, mi d-ikker d netta d anadi ɣef ttuba. Ulac zzawiya ur yekcim ara, ulac ccix ur d-iẓur ara. Après, ur s-iɛǧib ara lḥal i baba-s, yenna-yas yiwet tikkelt: A Muḥend, kker ad txedmeḍ ɣef yiman-ik, ad tesɛuḍ nnfeɛ am kečč am tezyiwin-ik. Ur yettmenṭar ara deg ṣṣbeḥ ar tameddit kečč d amenṭar, ad tceɣleḍ d amenṭar. Yiwet tikkelt daɣen yenna-yas: A Muḥend, iwacu i tettarraḍ iman-ik d aderwic, ay teṭṭafareḍ iderwicen? Yerna nnfeɛ seg-s ur yelli. Yerna atan yif-it nnger win k-isɛan. Win k-isɛan yif-ik nnger, akka ara d-tiniḍ s teqbaylit. Yuɣ lḥal, Muḥend yeččur-as-d axxam d inebgawen, dɣa yerfa baba-s. Dɣa iddem-d baba-s n Ccix Muḥend asafu, yewwet-it s-yes. Dɣa yerra-yas Ccix Muḥend s usefru. Yenna-yas: A Muḥend Lɛerbi At Lḥusin, aḍellaɛ n tbexsisin, yettnaɣen inebgawen ur ten-issin. Ɛuhdeɣ Ṛebbi ad as-tiniḍ, wagini d nnbi wis sin. Akka i truḥ txedmeḍ-is, ula ccix neɣ abudali ur issin. Almi yuɣal après netta s timmad-is d tafat deg ugdud. D asellak-inek d yir tallit, deg yir tallit. Iferru-tent gar watmaten, gar twaculin, gar iderma d leɛras. Kulci iferru-t. Ulac aqbayli ur d-yusin ad t-iẓur di texlict n At Ḥmed. Yesdukkel lawliya d lefhama d tifrat. D tagi, de toute façon, i la biographie n Ccix Muḥend akked Si Muḥ U Mḥend. Asmi i iḥus iman-is yehlek, yedda deg leɛmer, iḥus iman-is qrib ad yemmet, Si Muḥ U Mḥend, même Ccix Muḥend U Lḥusin, bien sûr, ula netta yedda di leɛmer, yekker, iɛedda-d di lxaṭer-is Si Muḥ U Mḥend, ad ikker ad iẓur Ccix Muḥend U Lḥusin, uqbel ad t-iẓer, uqbel ad yemmet. Asmi i iruḥ Si Muḥ U Mḥend, qrib ad yaweḍ taxlict n At Ḥmed, après yeddem-d asebsi-nni-ines d lkif-nni-ines, Dɣa yeffer-iten, isetḥa ad iqerreb ar Ccix Muḥend U Lḥusin ad ikcem ar ɣur-s akkenni s lkif. Asmi iqerreb s amkan Si Muḥ Umḥend, ẓran-t-id lɣaci i yellan ar ccix. Dɣa kumasin aṭas i t-issen, bien sûr, ulac ur yessin Si Muḥ Umḥend, dɣa uzzlen d tazzla ar ccix, ssawalen-as: "A ccix, a ccix, a ccix, anɛam a ccix, atan yewweḍ-d Si Muḥ Umḥend, anɛam a ccix, atan yewweḍ-d Si Muḥ Umḥend." Asmi yewweḍ lexbar ccix, yenna-yas, mi s-nnan Si Muḥ Umḥend i d-yusan, yenna-yas i lexwan-is: "Init-as ad d-iqerreb." Mi yekcem ɣur-s, yerra sslam fell-as, yerra-yas-d, yenna-yas: "Mṛeḥba yes-k." Yenna-yas: "Sers iman-ik ad testeɛfuḍ, qqim ad testeɛfuḍ." Après, yenṭeq ccix ar Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: "D keččini fi sliɣ akken tessefraweḍ akken." Yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ kra isefra deg wayen i d-theddreḍ akken, i tessefraweḍ akkenni." Après, yerra-yas-d Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "Aɣref itekk nnig wayeḍ. Kečč teẓẓadeḍ, nekk ẓẓadeɣ. Ur yezmir ara yiẓid-iw ad d-yekk nnig yiẓid-ik." Yenṭeq Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: "Ẓer, ahat ra nṭeq deg wayen i d-yenna Rebbi." Dɣa Si Muḥ Umḥend tewwet tsekkurt fell-as, ur yezmir ad d-inṭeq, yeqqim ur d-inṭiq ara. Lɣaci ttɛassan akkit d acu ara d-ihder Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend tewwet tsekkurt fell-as, yugi ad d-inṭeq. Après, yenṭeq-d yiwen uxuni ar Ccix Muḥend, yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "Si Muḥ Umḥend," yenna-yas, "ur yezmir ad d-inṭeq, axaṭer ddwa-nni i t-id-issenṭaqen akken ulac-itt ɣur-s." Yenṭeq Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: "Ihi aceggeɛ wa ara s-t-id-yawin." Dɣa yenṭeq-d Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: "Ad tsemḥeḍ fell-i a ccix, ihi atan wwiɣ-t-id yid-i." Yenna-yas: "Leḥya kan i setḥaɣ ad d-kecmeɣ s amkan-agi-ni." Yenna-yas: "Ǧǧiɣ-t-in di berra." Après, yemla-yas-d amkan-is, yenṭeq après Ccix Muḥend U Lḥusin i lexwan-is, yenna-yas: "Ruḥet awit-as-t-id." Cwiṭ kan akkagini, yuɣal-d uxuni-nni, yewwi-d asebsi d uqerḍas n lkif. Yefka-yas-t-id i Si Muḥ Umḥend. Après, yenṭeq Ccix Muḥend, yenna-yas: "Ay asebsi n wexlenj, abbu-k yettnawal awal. Ula d inijel s usennan, meɛna yettaǧǧa-d tizwal. Lbaz izedɣen tegnaw, kul ḥedd anida s-tmal." Après, yerra-yas-d Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: "A Ccix Muḥend U Lḥusin, nusa-d akken i sin, neḍmeɛ di lǧiha-k cwiṭ. Lbaz izedɣen leḥṣin, iḥubb-ik weḥnin. Ddaraǧa-k ḥedd ur tt-iwwiḍ. Ar ṣṣfar heggi aɛwin, ar ṣṣfar heggi aɛwin, ul-iw d amuḍin. Tamurt ad tjeddel wiyiḍ." Tagini la version originale, tura awen-d-rnuɣ asefru akken i ssneɣ nekki ɣer yemɣaren déjà. Yeqqar, yerra-yas, yenna-yas Si Muḥ Umḥend: "A Ccix Muḥend wa Lḥusin, nusa-d akken i sin, akken nẓer ma d am telliḍ. Lbaz izedɣen leḥṣin, ixuṣṣ-ik wis sin, tasa-w turew-d asemmiḍ. A lexwan deg tizakin, ma ttheggim taɛwin, tamurt ad tjeddel wiyiḍ." Wagini la version i ssneɣ ɣer yemɣaren déjà. Après, yenṭeq Ccix Muḥend, yenna-yas, ikumaṣi yettweṣṣi Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: "A Muḥend, ilaq-ak ad tekkreḍ ad txedmeḍ axxam." Yenna-yas: "Ad teqqimeḍ ad tettmenṭareḍ kan akkagini lḥayat-ik kamel di tqubbet ɣer tayeḍ, deg umkan ɣer wayeḍ." Yerra-yas Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: "Lufan d bnadem ar t-nẓer, i Ṛebbi ad s-nehḍer, ccṛeɛ yellan di ttewḥid. Lebɛaḍ iwelleh-it yeɛmer, ikeṭṭer-as di zzher, yessken-as i mkul brid. Lebɛaḍ iɛemmed-as yenṭer, ur t-id-ifekker, di lemḥani as-ittzeggid." Ikemmel-as-d lehdur Ccix Muḥend, yenna-yas ttewṣayat-is, yenna-yas: "A Muḥend," yenna-yas, "mi ara teɣliḍ a mmi-s wass-a ur tesɛiḍ anwa k-irefden." Yerra-yas-d Si Muḥ Umḥend deg usefru: "Ẓriɣ, ẓriɣ seg wudem-iw yekfa, tbeddel-iyi ṣṣifa, helkeɣ lehlak ur nessin. Nudaɣ akk ccurafa, ad ttḥewwiseɣ ddwa, ḥesben-iyi-d di tkerrasin. Ziɣ urgaɣ tirga mxalfa, ddwa d lawliya, ar Ccix Muḥend U Lḥusin." Yerra-yas Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: "Leɛlam cudd tyaqut, weqɛen yizlan. Lexwan teḥbes tsarut, ɛlam d acu i k-yehwan, a Ṛebbi aḥbib fell-i fru-tt, u fell-i fakk iɣeblan. Berka-k, berka-k lqahwa di ssuq, lakked lesfenǧ aẓidan, lbenna deg mar taɣect, siwa leɛtab wi t-yernan. Yerra-yas Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: Ih, a lfahmin, Allah ɣaleb, Ṛebbi akka i yekteb, yal lmeḥna tɛedda f ṛṛas, mačči s iselfa i nesleb, aṭas i neɛteb, aql-aɣ d imeḥzan kul ass. Lweqt-agi yeskaddeb, salt lmujarreb, ur nnuda ur ɛeddant fell-as. Après, inṭeq Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas: Ɛiwed-as-d, ɛiwed-as-d. Inṭeq-d après Si Muḥ Umḥend, yerra-yas-d, yenna-yas: Ala Ṛebbi, ala awal Ṛebbi i yettɛawaden. Nekki a Ccix, ɛuhdeɣ Ṛebbi ma nniɣ-d lḥaǧa ur s-d-ɛawdeɣ. Après dinna i s-idɛa Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas i Si Muḥ Umḥend, yenna-yas: Ad k-ineɣ Ṛebbi d aɣrib. Yerra-yas Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas: Anɛam a Ccix, deg useqqif n ṭṭmana. Deg useqqif n ṭṭmana, ncallah. Deg useqqif n ṭṭmana, ncallah, i d as-d-yerra Si Muḥ Umḥend. De toute façon, deffir wakkenni, Ccix Muḥend Ulḥusin, d acu i yerna yemmut. Deffir wakkenni, yerna Si Muḥ Umḥend deffir-s, waḥed 4 snin après deffir-s, dɣa yemmut ula netta, yessaweḍ Ṛebbi ɣer lebɣi-s, akken winna yedɛa-s ad yemmet d aɣrib, yemmut d aɣrib, winna yeḍmeɛ deg Ṛebbi, yessarem deg Ṛebbi ad yenṭel deg useqqif n ṭṭmana, dɣa yenṭel dinna deg useqqif n ṭṭmana. De toute façon, d ayen i teẓram, Si Muḥ Umḥend aski i yeɣli deg lehlak, yeɣli-d le 20 décembre 1909-nni, pardon, 1902, le 20 décembre 1902, asmi d-yeɣli deg lehlak, yekcem ar sbiṭar n At Mangellat. Dɣa yeqqim dinna 8 wussan, almi yewweḍ 8 wussan, yewweḍ leɛfu n Ṛebbi. De toute façon, yemmut s waṭṭan n lberd neɣ la tuberculose, waqila d tagini i s i yemmut, d'après les registres iṛumyen. De toute façon, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, wesɛa-yas fell-asen, d lɛibad i d-yeǧǧan ismawen-nsen deg ttarix. Aql-aɣ ar ass-agi mazal nbedder-iten-id, ama Ccix Muḥend Ulḥusin, ama Si Muḥ Umḥend, yal yiwen deg wacu i d-yeǧǧa later-is. De toute façon, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen. Ay atmaten, ɣur-wet ad tettum, ɛiwnet la chaîne-agi-nni i wakken ad tidir, i wakken ad tkemmel, ncallah. De toute façon, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Neǧǧa-yawen lehna d talwit ar tufat. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, ay atmaten, Si Muḥ Umḥend, ay atmaten, anwa ur t-nessin ara di tmurt n Lezzayer f tikkelt? Di tmurt n Lezzayer merra. D yiwen, amek ara d-tiniḍ, d lwali, d aderwic, iwerra-yas Ṛebbi kullec, d yiwen n lɛebd i ixemmen tamedyazt, lehdur-is akk d tamedyazt, d netta i d lsas n teqbaylit. Ilul Si Muḥ Umḥend, isem-is n ṣṣeḥ Muḥend At Ḥmaduc, ilul 1843 i ilul, di taddart Icerɛiwen, lɛerc n Larebɛa n At Yiraten. Baba-s qqaren-as Muḥemmed, ma d yemma-s qqaren-as Faṭima. Asmi i yesɛa 14 n sna di leɛmer-is, tekcem-d Fransa ar taddart-is. Syenna, asmi i d-tekcem Fransa taddart-is, dɣa imezdaɣ n taddart-nni, yal yiwen amek i isellek iman-is, yal yiwen anta taddart i igerra. Syenna i tebda teqsiṭ n Si Muḥ Umḥend. Yufa-d iman-is netta d imawlan-is deg taddart n Sidi Xlifa. Dagi i yebda isefra, yenna deg usefru: Ɣef wasmi ur yeɛwij zzman, d Ṛebbi i yeẓran d acu i nekseb di trikat. Nteddu seggmen wussan, nezha d imawlan, ɣileɣ ur nekkat ur nettwat. Ad tkemmel tudert-is Si Muḥ Umḥend, myal taɛacurt iteddu f uḍar ar zzawiya n Ccix Areẓqi. Lḥaṣun, akka i tkemmel lḥayat-is, ulac win ur yessinen ara aytmaten Si Muḥ Umḥend. D yiwen i d-yeǧǧan isefra ɣef ddunit-agi, isefra n lmeḥna, isefra n ujerreb, lewṣayat, yecna, ixemmem isefra daɣen ɣef tayri. De toute façon, lecɣal n ddunit akkit, isefra fell-asen. D wagi Si Muḥ Umḥend, mačči d ayen ara wen-d-ḥkuɣ fell-as. Mi ara d-ḥkuɣ ṣṣbeḥ meddi, ur zmireɣ ad d-bedreɣ akkit ayen i yexdem. Ma Ccix Muḥend U Lḥusin, ay atmaten, ilul Ccix gar 1830 d 1840, di Texlict n At Ḥamed di lɛerc At Yeḥya. D mmi-s Muḥend Lɛerbi At Lḥusin, yemma-s d Lla Faḍma Tabuteḥrirt. Zik i yebda Ccix, mi d-ikker d netta d anadi ɣef ttuba. Ulac zawiya ur yekcim ara, ulac ccix ur d-iẓur ara. Après, ur s-iɛǧib ara lḥal i baba-s, yenna-yas yiwet tikkelt: "A Muḥend, kker ad txedmeḍ ɣef yiman-ik, ad tesɛuḍ nnfeɛ am kečč am tezyiwin-ik. Ur yettmenṭar ara deg ṣṣbeḥ ar tameddit kečč d amenṭar, ad tceɣleḍ d amenṭar." Yiwet tikkelt daɣen yenna-yas: "A Muḥend, iwacu i tettarraḍ iman-ik d aderwic, ay teṭṭafareḍ iderwicen? Yerna nnfeɛ seg-s ur yelli. Yerna atan yif-it nnger win k-isɛan. Win k-isɛan yif-ik nnger", akka ara d-tiniḍ s teqbaylit. Yuɣ lḥal, Muḥend yeččur-as-d axxam d inebgawen, dɣa yerfa baba-s. Dɣa iddem-d baba-s n Ccix Muḥend asafu, yewwet-it s-yes. Dɣa yerra-yas Ccix Muḥend s usefru. Yenna-yas: "A Muḥend